Ntawm no kuv yog Nom Tub Hawj. Kuv los ua neeg mas kuv muab ntsia mas nws muaj kev tshwm sim zoo li no, hais tias yog kwv huam los kuj yog, hais tias yog kev tshwm sim kev sib saib lub neej rov tom ntej los kuj yog. Nyuam qhuav tsis ntev los no yog xyoo 2010, lub 7 hli ntuj, lub caij 7 hli 8 hli lub caij las nplej ntawd na, tab sis vas thib kuv tsis nco lawm na. Ces peb nyob rau lub zos Las Koos muaj ib tug poj niam Hmoob, ces tau kho kho siab, tus txiv mus yos yos hluas nkauj, ces tau seev hais tias ntshe nws yuav tuag. Nws tau seev muab txoj kev tuag los hais ces tus txiv hnov, ces tus txiv thiaj hu peb cov neeg mus ntuas na. Hu peb cov nais npab, ib tug kuv ces yog tus ib yog Nom Tub Hawj, tus ob yog Vam Tshuas Lis na, tus peb ces yog Tshuas Pov Thoj, tus plaub ces yog Yaj Tswb Lis, ib tug xib hwb nyob rau Mos Tos, kuj mus ntawm peb no kiag. Ces peb ntuas tag nrho xwb ces txawm pom ib tug puav ya plaws los, los yuj ib ob lwm los dai taw kiag ntawm hauv plag tag nrho ces tawm plaws rau lawm. Ces txawm muaj ib tug kab quaj txawv txawv saum nthab tuaj. Ces peb sawv daws ntuas ntuas tas nkawd kuj zoo siab peb los tsev lawm. Tau ob hnub xwb ces txawm tuag lawm. Ces xyov nws tuag nws txoj kev twg tsis paub li, nws mus tom teb ces los txog ntawm qhov rooj ces tsa taw hlo ces tuag lawm xwb na. Ces yus mam rov qab tig pom hais tias kev tshwm sim nyob rau ntiaj teb na yog tus puav ntawd mas yog vij dai vaj swv dai tsev. Tus kab ntawd mas yog kab nplej liag xiv xi lub suab quaj. Nyob neej dab nrim teb, nyob dab teb ces yog kab quaj, nyob neej teb no ces yog nim no suab quaj suab nyiav na. Ces yog li ntawd mas twb tuag lawm yus mam xam pom li no na yog. Ces yuav ua ib txoj kev paub rau peb niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog leej twg ho tau muaj tshwm sim li no thaum ntawd yog ntxov paub li no no ces ua kev thaj neeb sau kiag cov vij dai vaj swv dai tsev ntawd suab quaj suab nyiav ntawd muab niam txiv caiv, tej zaum tus poj niam ntawd tsis tuag. Zaum no mus yuav tau ib tug niam tshiab, kuj yog peb nkauj Hmoob Hawj thiab ua neej khov kho li qhov qub lawm, tab sis tus niam uas peb ntuas ntuas ntawd tau tuag lawm na. Ces hais rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tej niam txiv sib ceg los ua zoo sib hais thiab ho txhob seev txoj kev tuag thiab, tej laus hais tias seev tsis tau na. Kev tshwm sim kuv muab tau los ua npuv hias rau sawv daws ces los xaus li no rau sawv daws ua zaj kawm.